Ti Masakbayan. Panagpursigi. Mami, umadanin ti panagturposko iti high school. Kayatko koma ti mangala iti special needs education iti maysa nga unibersidad. Mabalin met, iha. Pagsaritaantayo dayta ken ni Papam, apaman a sumangpet manipud idiay radio station. Mami, panagkunayo ngata ket kabaelak ti agiskuela iti kolehio, nga uray saanak a makakita? Kabaelam, anakko. Apay ketdi a saan? No kabaelan dagiti padam a saan a makakita, kabaelam met. Basta determinadoka iti panagadalmo. Pampanunotek la ngamin no kasanonto ti panang-handle kaniak dagiti agbalin a profesorko. Amangan ngamin no saanda a maawatan ti kasasaadko. Be positive, iha. Mamatiak nga agballigika iti panagadalmo iti kolehio. Agiskuelaka iti unibersidad nga adayo ditoy ayantayo, kunam, Alea? Wen, Daddy. Awan ngamin ti kurso a kayatko ditoy unibersidad nga asideg kadatayo. Isu a napilik laengen iti sabali a pagadalan. Ngem, iha, amangan no marigatanka laeng. Ammotayo met ti kasasaadmo. Nangruna, ket saanka met a nairuam nga agbalin nga independent. Mabalinko koma met a masursuro dayta a banag, Daddy. Dagiti ngamin am-ammok a visually impaired, kabaelanda met ti makasursuro. Saan a mabalin, iha. Narigaten. Amangan no ania pay ti dakes a mapasamak kenka. Numona ta babaika pay met. Saan a bale nga ag-online class ka laengen ditoy balay. Herman, manipud nalpaskayo a nagsarita ken ni Alea, saanen a rimrimmuar iti siledna. Saan pay a pulos a nangnangan. Talaga kadi a saanen nga agbaliw ti desisionmo? Paula, kayatko met a makaadal ti anakta. Isuna laeng ta ama-amakak. Gapu ta amangan no ania pay ti mapasamak kenkuana. Apay ngamin a dayta ti panunotem? Mabalinta met nga ipan iti ayan ti natalegged a pagyanan ni Alea. Ania ti ammom? Amangan no naballiginto iti panagbiag ni Alea, nga uray no kasdiay a saan a makakita. Panunotek pay a naimbag daytoy a nagsaritaanta. Diak la ketdi kayat nga agbabawiakto iti udina no bilang ta mayadayo kadata ti anakta. Kablaawanka, Alea. Nakaturposkan iti high school. Thank you, Jade. Ania kadi ti linaon ti sagutmo kaniak? Nagdagsen man. Lukatamto laengen idiay balayyo. Iti kasta, maammuam no ania ti linaon dayta a regalok. Uray dakami ken ni Dadim, iha. Adda met sagutmi kenka. Thank you, Mami. Saanen a nakaumay ni Daddy, gapu ta busy met iti trabahona. Adu ngamin dagiti ilepleppasna a report idiay radio station a pagtrabtrabahuanna. Isu a saanen a nakaumay. Ngem kunana a rummuartayo apaman a malpas ti trabahona. Hello, Paula. Herman, sadino ti ayanmo? Itay pay nga ur-urayendaka ken ni Alea. Umayakon dita restaurant. Adu pay ngamin ti inleppasko a trabaho ditoy opisina. Kartingam ngarud ti umay ditoy a. Matuokankamin a mangur-uray kenka. Unayka la ketdin aya. Sige, sige. Paumayakon. Urayendak dita. Kunak la ketdin no saankayo a makaumay, Daddy. Itay dakayo pay nga ur-urayen. Pasensiakayo no nabayaganak a simmangpet. Adu pay ngamin ti trabaho. Ala ketdin, mangantayon. I-celebrate tayo ti panagturposmo iti high school, iha. Wen gayam. Adtoy ti sagutmi ken ni Mamam. Lukatam, iti kasta, maammuam no ania ti linaon ti regalomi. Sapay la koma ta magustuam ti sagutmi kenka, Alea. Sige, Mami. Lukatak ti regaloyo. Wow! Kabarbaro a cellphone! Wen, iha. Dayta ti sagutmi ken ni Mamam. Iti kasta, adda aramatem iti panagadalmo iti kolehio. No kasta, palubosandakon nga ag-enroll iti unibersidad, Daddy? Wen, basta, saysayaatem ti panagadalmo. Iti kasta, maaddaankanto iti napintas a masakbayan. Kumusta ti panag-apply-mo iti scholarship, Sani, anakko? Good news, Nanang. Naawatak iti scholarship. Awanen ti parikuttayo iti panagadalko iti kolehio. Ay na, ay nagsayaaten no kasta. Makaadalka met laengen iti kolehio. Awanen ti parikuttayo, anakko. Uray addan scholarship-ko, agtrabahoak latta no kasdiay nga awan eskuelami, Nanang. Iti kasta, adda latta allowance-ko. Sika latta ti makaammo, anakko. Ti napateg, ag-concentrate-ka iti panagadalmo. No kasta, umadayokan ditoy lugartayo, Aliyah? Saankanton a makadua? Wen, Jade, iti ngamin sabali nga unibersidad ti pagadalak. Ngem, saanka nga agdanag. Friend-ka met iti Facebook. O di, ag-chat-ta no kasdiay nga awan klaseta. Duma latta amin no agkadkaduata iti personal, BFF. Ngem, naragsakak para kenka. Gapu ta nasulbaren ti parikutmo no sadino a talaga ti unibersidad a pagadalam. Naimbag ngarud ta immanugot ni Daddy iti kayatko a pagadalan. Ngem, saanna latta a maliklikan ti panagdanagna. Siempre, sika ti kakaisuna nga anakda ken ni Mamim. Isu a talaga nga overprotective-da kenka. Pagsayaatam laeng ti pampanunotenda, BFF. Herman, saanka kadi a sumrek ita iti trabaho? Aldawen. Saan. Gapu ta kuyogenkayo ken ni Alea a mapan iti unibersidad. Agyamanak unay, ta nagbaliw ti kapanunotam maipapan iti panagadal ni Alea. Kunak la ketdin no saan nga agbaliw ti desisionmo. Pampanunotek la ngamin ti masakbayan ti anakta. Kayatko met a makaadal nga uray no saan a makakita. Isu nga immanugotakon iti kayatna. Mamatiak a kabaelan ni Alea ti makaadal. Immala kenka ti anakta. Nalaing ken honor student. Basta itultuloyta met ti mangsuporta kenkuana, makalpasto met laeng iti panagadalna. Ditoy kadi nga apartment ti pagdagusak kabayatan ti panagadalko, Mami, Daddy? Wen, iha. Mangtangdankami iti mangkadua kenka iti makalawas. Iti kasta, maisurona kenka dagiti nasken nga aramidem ditoy, ken maikabisadom dagiti paset ti pagyanam. Kalpasan ti makalawas, agsubli met laeng idiay lugartayo. No bilang ta adda kasapulam, awagannakami a dagus, iha. Iti kasta, maipaay a dagus no aniaman dayta. Wen, Daddy, ket agyamanak manen kadakayo, gapu ta pinalubosandak nga agadal iti kolehio. Kas iti kanayonko nga ibilbilin kenka, agadalka a naimbag. Iti kasta, maaddaankanto met iti napintas a masakbayan. Adtoyen ti balonmo a mapan iti pagadalan, Sanay, anakko. Agyamanak, Nanang. Saanakon a mangan iti pammigat ditoy balay. Gapu ta maladawakon iti pagadalan. Sapay first day of class mi ita. Ibusem ngarud dayta impabalonko kenka, a. Ay, adu ti saan a mangmangan. Isu a dimo koma sayangen ti impabalonko. Wen kadi, unaykayon aya. Kaslaak la ubing a bassit iti panangpalpalagipyo kaniak. Ay na, ibagbagak laeng, anakko. Ala, aggiddantan a rummuar, ta mapanak metten iti apartment a pagtrabtrabahuak. Sige, Nanang. Intay ngaruden. Itay pay a nadlawko a kasla adda pampanunotem, Herman. Apay, adda kadi parikutmo iti trabahom? Pampanunotek ti anakta. Nakastrek ngatan iti pagadalan? Nasayaat ngata ti trato kenkuana dagiti propesorna? Awaganta ni Alea inton rabii. Iti kasta, maammoanta no kumusta ti umuna nga aldawna iti klase. No koma ta makakita ti anakta, kayatko koma nga agbalinto nga abogado. Isu koma ti mangtungpal iti arapaapko koma idi. Ngem, kasdiay met ti kasasaadna. Isu nga imposible a matungpalna ti kayatko para kenkuana. Uray no saan a makakita ti anakta, nasken nga agbalinta latta a proud kenkuana. Gapu ta ar-aramidenna met amin ti kabaelanna tapno makaadal. Nalpasen ti umuna nga aldaw ti klase. Urayek laengen ti mangsukon kaniak. Iti kasta, makaawidak metten idiay apartment. Nalaka laeng met a masursuro ti agpapan ken agawid. Gapu ta ammo met dagiti tricycle ti apartment a pagdagdagusak. Hi, miss. Siak ni Sunny. Agpadata met laeng nga education student. Isuna laeng, ta English ti major ko. Siak met ni Alea. Special needs education ti major ko. Nice meeting you, Sunny. Nice meeting you too, Alea. Ay, mabalin ti makigayyem? Wen a. Awan parikut iti dayta, Sunny. Maragsakanak met, ta kayatnak nga agbalin a gayyemmo, nga uray saanak a makakita. Ania ti kunam, Sunny, anakko? Kaadalam ti maysa a bulsek nga agdagdagus iti apartment a pagpapaayak kas caretaker. Wen, Nanang, isu met la gayam nga am-ammonakayo. Ta iti gayam apartment a pagpapaayanyo ti pagdagdagusanna. Ay, wen, anakko. Idi damo, adda kaduana a mangbambantay kenkuana. Ngem kalpasan ti makalawas, pimmanaw met laeng ti kaduana, gapu ta alistaw a nakabisadona ti apartment. Imbag a ta alistaw a nasursurona, Nanang. Ken uray iti klase, nalaing ni Alea. Siak a kanayon ti mangal-alalay kenkuana no kasdiay nga adda kasapulanna a material para iti discussionmi. Adda ngamin dagiti subjects nga agkaklasekami, nga uray no agdumakami iti major. Ala, ay ket makigayyemka latta kenkuana. Iti kasta, saan met a ma-homesick no kasdiay nga awan kasarsaritana. Itayka pay gayam nga adda ditoy classroom, Alea. Nagsapaka met a simreken? Wen, Sunny, talaga a nasapaak a simrek. Gapu ta kayatko a makasarita ti maysa nga instructortayo iti maysa a subject. Adda ngamin parikutko. Ah? Apay, aniat parikutmo? No okay lang kenka, ibagam no ania dayta. Ta bareng adda maitulongko. Nasapaka met a simrek, Alea. Duata pay la ditoy classroom. Wen, Sunny, kayatko ngamin a makasarita ti maysa a profesortayo sakbay a mangrugi ti klase. Ay, apay, ania kadi ti ibagam iti profesor? Adda ngamin parikutko maipapan iti reading material nga intedna. Saan nga accessible. Kasano dayta? Saan a mabasa ti laptopko dagiti adda idiay. Gapu ta nagadu met ngamin a picture a nakakabil. Isu a saanak a naka-review idi rabii. Dayta la gayam ti parikutmo. Apay ngarud a dimo imbaga kaniak idi rabii? Iti kasta, natulonganka. In-message-nak koma a. Adda kadi cellphone-mo? Isurok a no kasano nga aramiden tapno ma-convert-mo iti text dagiti picture nga adda iti reading material nga adda kenka. Talaga met a nagsuerteka ken ni Sani a, Alea. Agasem, isu pay ti nangtulong kenka a mangurnos kadagiti reading materials-mo tapno maka-review-ka. Wen, Abi, marigatanak ngamin a mang-access iti lessons-tayo no saan nga accessible. Naimbag laengen ta tinulongannak ni Sani. Ammom, no siak ti adda iti situasionmo, saanakon nga agadal. Ammom no apay? Gapu ta saanak a makakita. Ken, tapno ibagak kenka, saanka a maibagay iti daytoy nga unibersidad. Ta saanka ket ngarud a makakita. Ken, tapno ibagak kenka, saanka a maibagay iti daytoy nga unibersidad, ta saanka ket ngarud a makakita. Ken sigurado a masayang laeng ti baybayadan dagiti dadakkelmo a tuition fee. Gapu ta amangan no saanmonto met la a mai-concentrate ti panagadalmo. Ken, amangan no saankanto met laeng a maka-graduate. Uray no saanak a makakita, adu met dagiti pamuspusan tapno makaadalak, Abi. Isu a dimo koma met ibaga a masayang dagiti baybayadan dagiti dadakkelko. Gapu ta agis-eskuelaak met a naimbag. Nangngegko dagiti imbagbagam ken ni Alea itay, Abi. Unayen a nagalas ti ugalim. Apay, Sani? Isakitmo daydiay a bulsek? Dimo kunaen a crush-mo daydiay nga Alea? Hello? Saankayo nga agbagay, ania? Ania a crush nga ibagbagam? Gayyemko laeng ni Alea. Isu nga isaksakitko. Naimbag pay ni Alea. Ta uray kasdiay a saan a makakita, nasayaat ti kababalinna. Ngem sika metten, makakitaka nga agpayso. Normalka, ngem nagalas ti kababalinmo. Ania? Padasem a pagsasawan iti agkakadakes ni Alea. Diak agduadua a mangipa-guidance kenka. Ibagak amin a madi nga aramidmo ditoy pagadalan. Ket no maammuan ti school admin ti kinabulim, sigurado, masuspendeka. Alea, balasangko. Sakbay nga agawidak, nanglutoak iti merienda. Umayka a, ta agmeriendata biit. Sige laeng, Nana Minda. Awan ganasko nga agmerienda. Dakayo laengen. Ania kadi ti parikutmo? Ken apay a kasla awan gaganaygayam? Nasakit la ngamin dagiti imbagbaga kaniak ti maysa a kaadalak, Nana. Kinunana a saanko kano a bagay ti sumrek iti unibersidad. Gapu ta sigurado a saanakto met la a makaadal. Sayang laeng kano dagiti ibaybayad a tuition fee dagiti dadakkelko. Dika koma maup-upay kadagiti panagsasao ti dadduma. Ngamin, atimo dagiti makakita, gapu ta sika, talaga nga agpurpursigika nga agadal. Ay, ngem dagiti dadduma, dayta la agbisbisio ti ar-aramidenda. Ay na, balasangko, imbes a maupayka, ipakitam ketdi a kabaelam, balasangko. Ipakitam iti daydiay a kaadalam a saan a ti pakapilawam ti agbalin a tubeng tapno matungpalmo dagiti arapaapmo iti biag. Ay na, nagadu metten dagiti trabahok ita. Adu dagiti report a nasken nga ileppasko. Kalpasanna, adda pay programak idiay station inton rabii. Nangngegko itay ti panagsaom iti maysa a news program. Nagadu dagiti komentariom maipapan kadagiti mapaspasamak ditoy lugartayo. Ngem tanangem koma ti panagsasaom iti radio. Amangan met no delikadoka. Ta apay koma met a delikado? Kinapudno laeng dagiti ibagbagak, Paula. Ken maysa, addatayo iti sistema a demokrasia. Isu a nawayaak a mangaramid iti dayta. Saan a bale, ta ammok met ti limitasionko. Ngem nasken latta ti panagannadmo. Gapu ta ditay ammo no ania ti kapanunotan dagiti mabatbatikosmo. Narigaten, amangan no ania pay ti aramidenda kenka. Dika agdanag, gapu ta agan-annadak para kadakayo iti anakta. Hello? Hello, Aliyah? Ni Jade daytoy. Kumustakan? Jade! Nasayaat met ta nakaawagka. Kumustakan? Kastoy, stressakon gapu kadagiti nagadu a requirements nga ipapaaramid dagiti teachers. Sika ngay, kumustakan? Nasayaatak latta met. Busyak ita nga agre-review para iti final exam. Ania ngay? Ammo kadin dagiti dadakkelmo ti panangbulbuli kenka ti maysa a kaadalam? Ay na, no asidegak la ngata dita, amangan no impungot-pungotkon daydiay a bruha. Saan pay. Diak pay inistoria kadakuada ti maipapan ken ni Abby. Gapu ta sigurado nga umayda ditoy, ket i-reportda iti school admin ti mapaspasamak. Saanka nga agdanag. Gapu ta kabaelak pay met ti ar-aramiden kaniak ni Abby, friend. Nakapasiarkayo met ditoy apartment, Ma'am Paula, Sir Herman. Wen, Minda. Gapu ta bisitaenmi ni Alea. Simmangpet kadin ti anakmi manipud idiay pagadalan? Saan pay, sir. Aggiddandanto kadi sanay nga anakko a sumangpet ditoy apartment. Amangan no madama pay laeng ti panag-examda. Agyamankami unay iti kinasayaatyo nga agina iti anakmi, Minda. Nangruna ken ni Sani, sigun iti anakmi, kanayon kano a tultulonganna iti panag-reviewna. Wen, Ma'am. Ay, talaga a nasinged da Sani ken Alea nga aggayyem. Kamaudiananna, nalpas met laengen ti examtayo. Makabannog met ti ag-exam, nga uray dua laeng a minor subject. Nagrigat latta. Ay, wen ngarud. Nangruna ket nagadu dagiti easy part. Ay, kumusta ngay ti field study? Nasayaat met. Asidegen a malpasko ti portfolio a requirement. Naimbag laengen ta modified dagiti episode nga inaramid ti department head. Isu a saanak unay a narigatan. Oh, addakayo met gayam ditoy waiting area, Sani, Alea. Nagalisto metten a nalpasyo ti exam? Siguro, adda answer key nga inusarmo iti exam, ania, Alea? Wenno saan, amangan no ChatGPT dagiti answermo iti essay. Isu nga alisto a nalpaska. Apay koma met nga ag-ChatGPT-ak iti exam, Abby? Ket no nakasango pay kaniak ti instructortayo, kabayatan ti panag-examko iti computer. Isu a diak maaramid ti ibagbagam. No kasta ngarud, amangan no insuro kenka ti instructortayo dagiti answer iti exam. Gapu ta maasian kenka, ta bulsekka ket ngarud. Dakaminto pay a makakita, ket nabayagankami a nag-exam. Sikanto la ketdin a bulsek. Umaykan, Alea. Pumanawtan ditoy. Nasayaat met ta nakasangpetkan, Alea, iha. Pasensiakan no saanmi nga imbagbaga ken ni Dadim ti umaymi ditoy apartmentmo. Kayatdaka ngamin a sorpresaen. Kasta nga agpayso, iha. Ngem, apay a kasla nalidayka? Ania kadi ti parikutmo? Apay, adda kadi napasamak idiay pagadalan? Ibagam, iti kasta, matulongandaka. Awan, Mami, Daddy. Mabiit laeng ta agsukatak. Kalpasanna, mangantayon. Mapanak pay laeng iti siledko. Sani, Barok, mabalin kadi a kasaritadaka maipapan ken ni Alea? Sige, ma'am. Ania kadi ti pagsaritaantayo maipapan kenkuana? Barok, manipud first year college kayo ken ni Alea, aggayyemkayon, saan kadi? Wen, sir. No kasta ngarud, ammom dagiti mapaspasamak kenkuana iti pagadalan. Pangngaasim, Barok. Ibagam koma no ania ti kasasaad ti anakmi idiay pagadalan. Madanagankami ngamin maipapan kenkuana, gapu ta kanayon metten a naliday. Sige, ma'am, sir. Dumngegkayo. Ibagak kadakayo no ania a talaga ti mapaspasamak ken ni Alea. Agsasarita met da Madam Paula, Sir Herman ken Sani. Ania ngata aya ti pagsasaritaanda? Kasla napateg a. Nana Minda, adda kadi pay da Mami ken Daddy? Diak ngamin ida mangngeg iti siledko. Ay, wen, balasangko. Madama ti panagsasaritada kada Sani idiay ruar. Ha? Ania ti pagsasaritaanda, Nana? Ay, diak ammo a. Maammoantanto apaman a malpasda nga agsarita. Naammoanda ngatan ti maipapan iti napasamak kaniak iti unibersidad. Sigurado nga agunget ni Daddy no bilang ta maammoanna ti pudno. Saan a mabalin daytoy, Paula. Ammoda la ngaruden ti kasasaad ti anakta. Ngem maituredda pay laeng nga ibuli. Herman, agkalmaka koma laeng. Saan a makatulong dayta a panagpungtotmo. Ta ania ngarud ti kayatmo nga aramidek? Baybay-ak latta a kasdiay ti ar-aramidenda iti anakta? Wah, ita met laeng, mapanta iti unibersidad. Nasken a maammoan ti pagadalan ti ar-aramidenda idiay nga estudiante. Sige, kaduaenka a mapan idiay unibersidad. Ngem pangngaasim, agkalmaka koma. Saan a makatulong ti panagpungtotmo. Maawatanka, ta uray siak, masaksaktanak met iti naammoak. Pasensiakan no imbagak kadagiti dadakkelmo ti mapaspasamak kenka iti pagadalan, Alea. Sapay koma ta dinak kagura, a. Agyamanak unay iti panangisakitmo kaniak, Sani. Talaga a napudnoka a gayyem. Nagbutengak pay iti reaksion ni tatangmo. Kasdiay gayam no makaunget. Talaga a kasdiay ni Daddy no maipapan kaniak. Talaga nga overprotective. Imbag ngarud, ta pinalubosannak nga ageskuela iti unibersidad nga adayo iti lugarmi. Nagasatka unay, Alea. Gapu ta nasisingpet dagiti dadakkelmo. Talaga nga ipapaayda amin a suporta kenka tapno makaadalka laeng. Dayta la unay ti pagyamyamanak iti Dios. Gapu ta uray no saanak a makakita, impaayannak met iti nasingpet a nagannak. Herman, addatan ditoy opisina ti Student Affairs Office. Urayenta laengen ti maysa a faculty member nga umasideg kadata. Masapul a maammoan ti pagadalan ti napasamak iti anakta. Iti kasta, saanen a maulit ti inaramid daydiay nga estudiante ken ni Alea. Naimbag nga orasyo, Mr. and Mrs. Montano. Siak ni Mrs. Gamboa, ti Dean ti Student Affairs Office. Ania kadi ti maipaay ti opisinami kadakayo? Mrs. Gamboa, siak ti ama ti maysa nga estudiante a visually impaired. Immaykami ditoy opisinayo gapu ta kayatmi nga ipakaammo kadakayo a maysa kadagiti estudiante ditoy unibersidad ti mangbulbuli iti anakko. Ania? Asino dayta nga estudiante, sir? Saanmi nga ammo ti maipapan iti dayta a banag. Ibagayo koma a dagus no asino man dayta, Iti kasta, maaksionan a dagus ti unibersidad ti bullying a mapaspasamak iti anakyo. Imbag ta nakitaka ditoy ruar ti pagadalan, Alea. Mabalin kadi nga agsaritata? Mabalin met, Abi. Ania kadi ti ibagam? Kua, sorry kadagiti inar-aramidko. Pasensiaka la koman. Promise, diakon uliten dagiti inar-aramidko kenka. Awanen kaniak daydiay, Abi. Sapay la koma, ta pudno ti kinasayaat nga ipakpakitam. Wen, Alea. Promise. Talaga a baliwakon ti madi nga aramidko. Mabalin kadi a bulodek biit ti laptopmo? Masapulko la ngamin nga i-encode dagiti episode a saanko pay a nalpas iti field study. Isublik met la a dagus kenka, apaman a malpasko ti aganswer kadagiti episodes. Nadadael ngamin ti laptopko. O sige, mabiit laeng ngarud, ta iddepek ti screen reader na. Iti kasta, mausarmo a nasayaat ti laptopko. Ania? Impabulodmo ken ni Abi ti laptopmo, Alea? Wen, Sani, nadadael kano ngamin ti laptopna. Isu nga impabulodko pay laeng ti laptopko. Ammom, nagkiddaw kaniak iti pammakawan ni Abi. Kinunana nga agbalbaliw kanon. Sapay koma ngarud, ta pudno ti panagbalbaliwna. O, ania ngay? Mapanta kadin agpa-print iti portfolio? O sige, mabiit laeng ngarud a. I-check ko laeng no kompleto dagiti episodes a naka-encode iti laptopko. O sige. Ha? Sani? Apayen? Saan metten nga aguni ti laptopko? Nadadael sa metten ti screen reader na. Sapay koma ngarud ta pudno dagiti impakpakitana kenka a kinasayaat ni Abi, Alea. Iti kasta, awanen ti parikut. Sapay koma ngarud, Sani. Nagbiit metten ti panangbulodna iti laptopko. Insublina met a dagus. Makigiddanka kadin kaniak a mapan agpa-print iti portfolio? Iti kasta, maipasam metten tapno awanen ti pampanunotem. Wen a, mabiit laeng ngarud. Ta i-check ko dagiti importante a files ko. Sani, apay ngay? Saan metten nga aguni ti laptopko? Ne? Nadadael sa metten ti screen reader na. Apay ngay? Saan kadi nga iniddepmo itay ti screen reader na, sakbay nga impabulodmo ken ni Abi? Wen, ngem ag-automatic nga agsubli daydiay no lukatak manen ti laptopko. Ania? Sige. Iyegmo. Siakon ti mangkita. Manipud ditoy ayanko, makitak no kasano ti panagdanag ni Alea. Gapu ta saanen nga aguni ti laptopna. Sigurado a saanen a makaipasa iti portfoliona. Gapu ta in-delete ko ket ngarud amin dagiti files na iti field study. Saan la dayta. Saan payen nga agsao ti screen reader na. Gapu ta in-uninstall ko ket ngarud. Kasta ti maganab ti kasdiay a tao. Ha? Diak la ketdi itulok nga agnanayon nga aggayyemda ken ni Sani. Rumbeng laeng a siak ti agbalin a gayyem ni Sani. Gapu ta awan met ngarud ti maganabna iti daydiay nga Alea. Awanen, Sani. Saanakon a makapagpasa iti portfolio. Gapu ta na-delete amin dagiti files ko iti laptop. Unay metten ni Abi. Kunak no pudno ti panagkiddawna kaniak iti pammakawan. Ta gayam, adda madi a planona. Tapno laeng saanko a maipasa ti portfolio. Huston, Alea, dika nagsangit. Awan maitulong ti panagsangitmo. Wen gayam, adda kadi backup files mo iti hard drive mo? Ken uray ti installer ti screen reader para iti laptop mo. Ha? Wen gayam. Adda pay gayam hard drive ko ditoy bag ko. Naimbag laengen, ta naikabilko pay dagiti files ko ditoy. Oh, iruarmo ngaruden. Tulonganka. Kalpasan a maurnos ti parikutmo iti laptop, mapantan iti Student Affairs. Ipakaammota ti inaramid ni Abby. Imbag ta dimo impakat ti kinakomentaristam idi nakasangom ti Dean of Students Affairs Office iti pagadalan. Kunak la ketdin no makaungetka itay. Naamirisko ngamin nga awan met maganabko no agungetak. Nasaysayaat pay ketdi a, ta kinasaritak ida iti nasayaat. Iti kasta, maaksionanda met ti parikut maipapan iti mapaspasamak iti anakta. Naimbag laengen, ta ammo ni Alea ti ar-aramidenna. Sigun iti istoria ni Sunny, sipud pay kano first year college da, kasdiayen ti trato daydiay nga estudiante nga agnagan iti Abby ken ni Alea. Isu a husto laeng ti desisionta a palubosanta ni Alea iti adayo. Gapu ta nasursurona a sangoen ti parikut nga uray no awanta a nagannakna iti sibayna. Ket gapu iti dayta, mamatiak a kabaelannanto met a sangoen dagiti karit iti biag. No bilang ta maysanton a professional. Apay kadi a pinaayabandak ditoy opisinayo, Mrs. Gamboa? Ken apay nga adda ditoy da Sunny ken Alea? Pinaayabandaka ditoy gapu ta in-reportdaka da Sunny ken Alea. Pudno kadi a binulodmo ti laptop ni Alea ket in-delete mo dagiti important files na iti field study? Ha? Kua? Ay, saan, ma'am. Apay koma met nga aramidek ti kasta? Unayka metten, Alea. Agpabasolka lattan nga awan met ebidensiam? Gapu ta sika laeng ti nangbulod iti laptop ko, Abby. Kasano koma ngarud a ma-delete dagiti files ko idiay? Ken uray ti screen reader ko, nai-uninstall. Saan laeng a ni Alea ti nangi-report kenka. Uray dagiti dadduma a kaklasem a napadasanda met a binulim. Ket gapu iti dayta nga inaramidmo, dakkel ti posibilidadna a ma-kick out ka ditoy unibersidad. Pagsaritaan pay dayta ti admin. Isu nga urayem a paayabandaka manen, Abby. Sunny, kumusta met ngay ni Alea? Saan kadi a malmalday? Saan met, nanang. Isuna laeng, ta dandani saan a nakaipasa iti portfoliona. Gapu ta in-delete amin ni Abby a kaadalanmi dagiti files na iti laptop na. Ay. Ay, imbag laengen a, ta adda backup files na iti hard drive na. Ay, anian a nagloko metten dayta a kaadalanyo? Apay a kasdiay la unay ti gurana ken ni Alea? Nalabit nga umap-apal, nanang. Gapu ta napintas ket ngarud ti performance ni Alea iti academic. Ken adu pay a ti gagayyemna. Idinto ta isu, ket awan unay ti nasinged a gagayyemna. Gapu ta kasdiay ket ngarud ti ugalina. Sunny, adda man damagek kenka. Ania dayta, nanang? Adda kadi panaggustom ken ni Alea? Ah? Ania la dita met ti damdamagenyo, nanang? Innak man laengen idiay kusina. Siakon ti agluto iti kanentayo. Alea, kumustakan? Pasensiakan a no ita laeng a nasangok ti agpasiar ditoy pagdagdagusam. Nasayaatak latta met, Jade. Maragsakanak la unay ta nakapasiarka. Kailiwka unayen a maka-bonding. Uray siak met a. Makumikumak ngamin para iti umadanin a graduation. No kayatmo, rumuarta. Ipasiarnak man met iti coffee shop ditoy. Sige a. Mabiit laeng ngarud ta agsukatak. Kalpasanna, mapanta iti coffee shop a kanayon a pappapanak. tunggal estresak iti pagadalan. Kitaem ti ladawan nga insend ni Jade iti messenger-ko, Herman. Agkaduada ita ken ni Alea iti maysa a coffee shop. Kitaek man. Ne, nakaragragsak ti anakta. Madlaw a talaga a kailiwna ti gayyemna. Wen ngarud. Kasla kaano laeng idi adda ni Alea iti umuna a tukad ti kolehio. Ita, umadanin ti panagturposna. Ket agyamanak unay kenka, Paula. Gapu ta saannak a sinardengan a kinumbinser idi maipapan iti panagadal ti anakta iti adayo nga unibersidad. Maamakak la ngamin idi, gapu ta ipagarupko nga amangan no adda dakes a mapasamak kenkuana. Mamatiak ngamin iti kabaelan ti anakta. Amangan pay ngarud no agturposto a cum laude, gapu ta nagngangato met dagiti grades-na. Nagsayaaten no kasta. Ngem uray no saan a cum laude ni Alea, proud-ak latta kenkuana gapu iti panagpursigina iti panagadalna, nga uray no saan a makakita. Kasta gayam ti inaramid ti agnagan iti abi kenka idi binulodna ti laptop-mo, friend? Wen, friend. Naimbag ngarud ta naikabilko amin a files-ko iti hard drive-ko. Isu a naipasko latta ti portfolio-k para iti field study. Ket kumusta met ita kenka daydiay nga abi? Ibulbulinaka kadi latta? Saan metten. Gapu ta nai-report-men iti dean ti napasamak. Sapay koma ngarud ta agbaliwen ni abi. Ay na, friend. Iti kasta a kababalin daydiay a kaadalanyo, saanen nga agbaliw daydiay. Agnanayonen a bully. Isu a no bilang ta makigayyem manen kenka, dimon pampansinen, gapu ta amangan no anianto manen ti aramidenna kenka. Apay kadi a kayatnak a makasarita, Jade? Adda kadi napateg nga ibagam? Kayatko laeng ti agyaman kenka iti kinasayaatmo iti best friend-ko, Sunny. Saan a sinsinan a problema ti napasaranna ditoy a lugar. No awanka la siguro, amangan no na-depress ni Alea. Nasayaat a tao ni Alea. Saan nga umdas ti kinabulsekna tapno laeng saanko a magustuan a gayyem. Uray saan a makakita, adu met dagiti naitultulongna kaniak iti academic. Talaga a nasingpet ni Alea. Aramidenna ti amin a kabaelanna tapno makatulong iti sabali. Isu a saanna a deserve ti kasdiay a napasaranna manipud iti daydiay nga abi. Kumustakan, Alea? Nadamagko iti instructor-yo a nalpasyo kanon ti thesis-yo. Nasayaatak latta met, madam. Awanen ti parikutko kadagiti requirements. Kasta metten ti thesis-ko. Graduation laengen ti ur-urayen. Ammom, dayawenka iti panagpursigim iti panagadalmo. Impakitam kadagiti padam nga adda pakapilawanna a posible a mabalinda nga agballigi kadagiti arapaapda iti biag. Sika ti maysa a pagtuladanda, Alea. Agyamanak unay, madam. Gapu ta sipupuso ti panangawatyo kaniak iti daytoy nga unibersidad. Saandak nga inupay gapu laeng iti kasasaadko. Nakasagana ti unibersidad a mangisuro kadagiti kas kenka. Kasta met a sisasaganakami a mangipaay iti oportunidad para kadakayo. Isu a no bilang ta kayatmonto ti mangisuro ditoy, padasem ti ag-apply. Saankami nga agduado a kabaelam ti mangisuro kadagiti estudiante. We are here to help you, Alea. Rummuarak biit, Nanang. Agpakpakuyog ngamin ni Alea. Mapankami iti registral office. Saan kano ngamin a kampante no addan ti naganna kadagiti ag-graduate. Sige laeng, anakko. Kalpasan ti pagnayo iti pagadalan, agdiretsokayon ditoy balay. Ditoyen amangan ni Alea. Sige ngarud, Nanang. Ay na, sigurado a magustuan ni Alea ti lutoyo. Naglutoak ngamin iti paboritoyo a sidaen. Isu nga awisemto ditoy a ti gayyemmo. Kunakto met ngamin kenka, Alea. Adda ti listaan ti naganmo nga agturpos ita a tawen. Isu a congrats, a! Congrats met kenka, Sani. Ay na, makaturpostan iti kolehio. Ay, nagbunga met laengen ti adu a sakripisiota. Iti saan nga agbayag, makatulongtanto metten kadagiti dadakkelta. Wen ngarud, isu nga apaman a makapasaak iti board exam, mangsapulak a dagus iti trabahok. Tapno makaurnongak metten para iti masakbayak. Ken addanto met iyawatko kada Mami ken Daddy. Ay, wen gayam, mabalin kadi a kaduaannak iti office ti Dean of the College of Law? Ha? Ania't aramidem idiay? Adda la ngamin kayatko a damagen ken ni attorney. Dika agdanag. Mabiit laeng. Kalpasanna, mapantanton idiay balayyo. Congratulations, Alea, iha. Kamaudiananna, nakaturposkan iti kolehio. Proud kami unay kenka, iha. Saan la a dayta. Cum laude ka pay. Apay a dimo imbagbaga kadakami ken ni Dadim a cum laude ka gayam? Gapu ta kayatkayo a sorpresaen, Mami, Daddy. Agyamanak unay iti suportayo kaniak. Ania pay laeng ngarud ti ur-urayentayo? Agawidtayon idiay balay. Adda pagsasanguantayo para iti balligim, iha. Ita, ta nalpasan ti graduation, ania ti planom, Sani? Agteykak a dagus iti board exam, Nanang. Sapay koma ngarud ta makapasaak. Iti kasta, maaddaanak a dagus iti trabaho. Ay, kabaelam dayta, anakko. Basta la ketdi ag-review ka a naimbag. Saysayaatek a talaga ti ag-review, Nanang. Inspirado toy anakyo, kunam man. Inspirado? Oh, asino ti inspirasionmo? Ni kadi Alea? Wen, Nanang. Ni Alea ti inspirasionko. Oh, ania ngay, Alea? Adda kadin resulta ti board exam? Wen, Daddy. Isuna laeng ta diak kayat a lukatan ti computerko. Gapu ta amangan ngamin no saanak a nakapasa. Ngem kasanon no adda gayam naganmo iti resulta ti board? No bilang ta saanka a makapasa, o di ag-retake ka. Suportarandakanto met laeng. Dakami laengen ti mangkita, iha. Iti kasta, saanka nga agdandanag. No bilang ta saanka a makapasa iti board exam mo, di ag-retake ka manen inton sumaruno a panag-exam, iha. Suportarandaka ken ni Mamim. Pudno dayta, iha. No kayatmo, dakamin ti mangkita iti resulta tapno saanka nga agdandanag. Mami. Dika agdanag. Saandaka nga ungtan no bilang ta saanka a makapasa. Isu a dakami laengen ti mangkita iti resulta, iha. Pudno kadi daytoy, Mami? Daddy? Nakapasaak iti board exam? Wen, iha. Pudno ti naammuam. Talaga nakapasaka iti board exam. Kunakto met ngamin kenka, iha. Think positive. Ita, maysakan a licensed professional teacher. Diak ammo ti sawek, Mami. Daddy, kasla diak pay la mamati a nakapasaak iti board exam. Ket kasano ngay ita, iha? Sadino ti pangisuroam a pagadalan? Padasek ti ag-apply iti maysa nga SPED center, Daddy. Bareng maawatak idiay. Nanang, ita ta nakapasaakon iti board exam, agsapulakon iti trabahok. Kayatkon ti agisuro. Sika latta ti makaammo, anakko. Kumusta met ngay ni Alea? Nakapasa kadi met laeng? Wen, Nanang. Madama metten nga agsapsapul iti trabahona. Maragsakanak para kadakayo ken ni Alea, anakko. Agpadakayon a naballigi iti biag. Agyamanak unay iti sagutmo kaniak a bag, Alea, friend. Magustuak la unay ti regalom. Ni Mami ti nagpili iti dayta a bag, ngem siak ti nangbayad. Talaga nga inyurnongak dayta para kenka, friend. Ay na, you're so sweet a talaga, my friend. Isu a love na love ka. Uray siak met, friend. Love na love ka met. Thank you for being my best friend. Sapay koma ta awanto ti agbaliw. Nga uray no agpadatanton a professional. Apay koma met nga agbaliwak ngay? Awan met ti maipannakkelko. Ken uray ania pay ti maragpatko iti biag, sikanto latta ti best friend ko, Alea. Addaka met gayam ditoy salas, Herman. Awan kadi ti serrekmo ita idiay radio station? Awan, ta naglibak pay laeng iti trabahok. Gapu ta kayatkayo a makadua iti anakta. Manipud ditoy ayanta, nalawag a makitata ni Alea. Busy nga agar-aramid iti report. Wen ngarud, busy la unay iti trabahona. Dandani di payen rummuar a makipulapol kadagiti gagayyemna. Nagasatta iti anak a kas ken ni Alea, gapu ta nagaget ken nasayaat ti panagpuspusona. Talaga nga aramidenna ti amin tapno matulonganna dagiti estudiantena. Hello, Mrs. Gamboa. Nakaawagkayo met? Ma'am Alea, kumustakan? Nasayaatak latta met, madam. Makumikomak iti trabahok. Kas SPED teacher ditoy lugarmi. Nakaawagak gapu ta kayatdaka a makasarita ditoy unibersidad. Mabalinmo kadi ti ag-travel nga umay ditoy? Wen a, madam. Inton bigat met laeng, agbiaheak nga umay dita unibersidad. Good. Sige, awagannak a dagus no bilang ta addakan ditoy unibersidad. Iti kasta, masabatka a dagus. Sige, madam. Makabannog ti agmalmalem a trabaho. Agdiretsoak biit idiay palengke, saak agawid. Siak man laengen ti gumatang iti stocks idiay balay. Iti kasta, saanen a marigatan ni Nanang. Adda babai a nakatakder iti ruar ti gate iti pagadalan. Aglaklako iti fishball ken dadduma pay a merienda. Kasla mailasinko ti rupana. Ay, asidegak man. Pambarak a gumatang iti lakona. Sika kadi nga agpayso dayta, Abi? Dandani dikan nailasin. Ha? Sani? Wen, siak daytoy. Ti sigud a kaadalanyo ken ni Lea. Apay nga aglaklakoka itan? Dimo kadi intuloy ti nagadal? Saanen. Gapu ta nasikugannak ti sigud a kaayan-ayatko. Saandak metten a pinagadal dagiti dadakkelko. Gapu iti nalaus a gurada kaniak, idi naammoanda dagiti madi nga aramidko iti unibersidad. Isu nga ita, kastoy ti nagbanagak. Ay, unayen. Kitaem man a talaga ti biag. Damagko, ket nakapasa ni Alea iti board exam. Mababainak kadagiti inar-aramidko kenkuana. No bilang ta agsaritakayo, ibagam kenkuana nga agkidkiddawak iti pammakawan kadagiti nagmamadi nga impakpakitak kenkuana idi. Mami, Daddy, agbiaheak ita. Inawagannak ngamin ni Dean Gamboa. Kayatda kano a makasarita idiay unibersidad. Ne, apay kano, iha? Ania ti ibagada? Diak ammo, Daddy. Maammoak kano inton makasangpetak idiay. No kasta, kuyogendaka ngarud a mapan idiay, iha. Iti kasta, Saanka a mabannog nga ag-bus. Uray saanen, Daddy. Kabaelak met ti agbiahe a sisiak laeng. Mabannogkayo laeng. No kasta ngarud, oh, adtoy. Awatem daytoy a kuarta tapno adda paggatangmo iti balonem nga agbiahe. Ket apaman a makadanonka idiay unibersidad, awagannakami a dagus ken ni Mami. Okay, Daddy. Nagdalus metten daytoy sigud nga apartment ni Alea, Nanang. Adda kadin kabarbaro nga agabang ditoy? Saanmo kadi pay nga ammo, anakko? Umay ditoy ni Alea, gapu ta pinaayaban kano ti maysa nga admin ti unibersidad. Aya? Ne, awan met imbagbagana kaniak. Ay, amangan no nalipatannaka nga inawagan. On the way itayen idi inawagannak. Ti nasayaat, ay awagam laengen. Damagem no sadino a banda ti ayanna. Ta sika laengen ti mangsukon kenkuana. Apay a dimo imbagbaga kaniak a mapanka iti unibersidad? No saan pay nga imbaga ni Nanang, diak pay naammoan. Pasensiakan no saanka a naawagan. Agap-apuraak ngaminen a pimmanaw ita idiay balay. Apay a nagtaktakka pay laeng a nangsukon kaniak, Sonny? Narigaten. Amangan no makasalawka pay iti barumbado ditoy terminal. Ala, inta biit iti coffee shop. Ti kanayon a papapananta idi. Dika agdanag. Ilibreka. Sige, a. Kayatko la unay dayta. Nangruna ket ilibrenak. Pagyamananmi unay, gapu ta pinatgam a dagus ti awis ti unibersidad nga umayka ditoy, Ma'am Alea. Pakaragsakak unay ti makaumay manen ditoy unibersidad, ma'am. Kasla kaano laeng idi estudianteak ditoy. Ita, maysaakon a professional. Ket ulit-ulitek ti agyaman kadakayo iti panangsuportayo kaniak. Isu a pinaayabandaka ditoy, gapu ta kasapulan ti unibersidad ti mangisuro iti kurso nga Special Needs Education. Ket gapu ta cum laude-ka, ken maysaka kadagiti nagtap iti board exam, mamati ti unibersidad a kabaelam ti mangisuro, Alea. Pudno kadi daytoy, ma'am? Kayat ti unibersidad a mangisuroak ditoy? Ngem, ma'am, adda amakko. Amangan no saanko a maaramid a naimbag ti responsibilidad ti maysa nga instructor gapu iti kasasaadko. Kas iti nakunak, mamatikami iti kabaelam. No bilang ta marigatanka, addakami laeng ditoy a mangigiya kenka. Basta ibagam laeng dagiti concerns-mo. Agyamanak unay iti panagtalekyo kaniak, madam. Sige, mangisuroak ngarud iti kurso nga Special Needs Education. Sonny, ammom kadi a nabayagen a madmadlawko kenka daytoy? Ha? Ania ti madmadlawyo kaniak, Nanang? Nakaragragsakka. Kanayonka a nakaisem ita, ta makitkitam ni Alea. Ibagam man kaniak ti pudno, anakko. Adda kadi a talaga panagayatmo kenkuana? Tangay nagullitkayo, Nanang. Ket ibagakon kadakayo ti pudno. Nabayagen nga agayatak ken ni Alea. Ngem, isuna laeng ta mabainak. Gapu ta baknangda. Idinto ta marigrigattayo laeng. Kunakto pay ket, husto a talaga ti atapko. Ala, ay ket padasem ti agdaton kenkuana. Addaankayo metten iti husto nga edad. Ania ngay ti ammom? Amangan no adda met panaggustona kenka. Saankayo kadi nga agunget no maysa a bulsek ti maasawak no bilang, Nanang? Ta apay koma met nga agungetak? Iti kabayag ni Alea nga agdagdagus ditoy apartment, nakitak no kasano ti kinasingpetna. Uray no saan a makakita, ammona ti agbalin nga independent. Isu nga awan ngarud ti rason tapno saanko nga ayonan ti relasionyo. No bilang laeng, anakko. Alea, iha, mano a tawenen a mangisursuroka iti unibersidad? Nakapagmasteralka metten. Awan kadi pay planom a maki-boyfriend? Saan a dayta maki-boyfriend ti adda iti panunotko, Daddy. Amangan no makasapulakto laeng iti sakit ti ulok no bilang. Iha, saan nga amin a lallaki ket sakitda iti ulo. Apay ni Dadim? Nasingpet met. Saanak a nagparikut kenkuana. Kasano ngay no maysa kadagiti gagayyemmo ket adda panaggustona kenka, iha? Dimo kadi latta kayat? Basta la ketdi maaklonna ti kasasaadko. Sige, maki-boyfriendak, Daddy. Ngem no saan, aklonek lattan nga agbakbaketakon a balasang. Nagadu metten dagiti ginatgatangmo a pasarabo para ken ni Alea, Sunny. Sana all inspired. Saan nga ammo ni Alea nga addaak ditoy lugaryo. Kayatko ngamin nga i-surprise ti gayyemmo. Ibagam kadin ti pudno a marikriknam kenkuana? Wen a. Makaammo dita no mapaayak. Ti importante, maibagak ti ayat a marikriknak. Ala, umayka ngaruden. Sumurotak met a mapan iti balayda. Sigurado a maragsakan daydiay no maammoanna nga addaka. Daddy, adda koma kayatko nga ibaga kadakayo. Sakbay a sumrekkayo iti trabaho. Ania dayta, iha? Ibagam laeng. Daddy, ita ta umdasen ti urnongko, mabalinko met siguro manen ti agadal. Nabayagen a pinampanunotko daytoy a banag, Daddy. Ken talaga ngamin nga arapaapko daytoy. Sipud ubingak. Ania kadi a kurso ti alaem manen, iha? Ibagam laeng, ta nakasaganakami a kanayon a tumulong kenka. Nga uray kunam nga umdasen ti urnongmo. Kayatko ti agadal iti kinaabogasia, Daddy. Ania kadi ti alaem a kurso, iha? Ta apay a kayatmo manen ti ageskuela? Kayatko ti agadal iti kinaabogasia, Daddy. Ha? Nabayagen nga arapaapko ti agbalin nga abogado. Gapu ta kayatko pay ti makatulong kadagiti padak a persons with disability. Ket adda metten urnongko para iti dayta a banag. Siguradoka kadi, ha? Saan a nalaka ti kayatmo a kurso? Gapu ta nagadu ti nasken a basaem a libro. Adu met ti pamuspusan tapno mabasak dagiti libro iti law school, Daddy. Sakbay ti graduation, napanak iti Dean's Office iti College of Law tapno ag-inquire. Ket nakuna ti Dean a nakasaganada kano nga ag-handle iti estudiante a kas kaniak. Naimbag met ta nakapasiarka ditoy balay, Sunny, barok. Adda pay imetmo a merienda. Wen, ma'am. Kayatko la ngamin a sarungkaran ni Alea no mabalin. Kinapudnona, sorpresak kenkuana ti kaaddak ita. Awan parikut nga uray kanayon a sarungkaram ni Alea. Maymayat pay ketdi a. Iti kasta, maam-ammodaka a naimbag. Agyamanak no kasta, Ma'am Paula. Adda ni Alea iti siled. Madama a kasarsarita ni Herman. Agtugawka pay laeng ditoy salas, kabayatan ti pananguraymo kenkuana. Ni met Jade, agsubli kano inton madamdama. Apay a dimo impakpakaammo nga umayka gayam ditoy balay, Sunny? Naimbag laengen ta awan papanak ita. Kayatka ngamin a sorpresaen. Ken, wen gayam, adda imetko. Tay paboritom a merienda. Thank you. Adda la ngamin napateg a nagsaritaanmi ken ni Daddy. Isu a saanak a nakaruar a dagus. Aliyah, adda koma ibagak kenka. Ket sapay la koma ta dinak gurguraen, a. Ania kadi dayta? Sige, ibagam laeng. Ay-ayatenka, Aliyah. Nabayagen daytoy a marikriknak. Isuna laeng ta mabainak a mangibaga kenka idi. Gapu ta amangan no ipagarupmo a luklukuenka laeng. Siguradoka kadi iti dayta a marikriknam kaniak? Maysaak a bulsek, Sunny. Adu pay ti babbai dita a maibagay kenka. Sika laeng ti ay-ayatek, Aliyah. Sika ti kayatko a makadua iti agnanayon. Ken awan bibiangko nga uray maysaka a bulsek. Saan a dayta ti labbed tapno ayatenka. Ket no bilang ta ikkannak iti namnama wenno gundawayko, ikarik, dikanto pulos pasakitan, Aliyah. Yes! Congrats, BFF! I'm so happy for you. Addan love life mo. Unaykan, Jane. Kaska la nangabak iti lotto. Siempre, ni la gayam Sunny ti makaparagsak dita pusom. Ket kaano ngay ti panagkallaysayo? Awan pay iti planomi dayta. Ageskuelaak pay ngamin iti law. Isu a mabayag pay a mapasamak dayta a kallaysa. Ammona kadin ti maipapan iti panageskuelam? Wen, ket agyamanak unay. Gapu ta nakasagana a mangsuporta kaniak. Kasta gayam ti nagsaritaanyo ken ni Aliyah, Herman. Wen, Paula. Ina, nakaragragsakak. Gapu ta uray no saanko a naituloy idi ti arapaapko, adda met ti anakta. Ay, diak ammo nga arapaapna gayam ti agbalin nga abogado. Awan met ngamin ti nais-istoriana kadata. Ammom metten diay anakta. Saan unay a managistoria. Ngem madmadlawko kenkuana idin a naessem nga agdengngeg kadagiti mapaspasamak nga issue. Ken talaga a nalaing iti public speaking. Suportaranta ti anakta iti panagadalna iti kinaabogasia. Sapay koma ta agballigi. Gapu ta saan a nalaka ti kayatna a kurso. Ita ta agadalkan iti kinaabogasia, ania ngay ti planom, Aliyah? Ag-resign-ka kadin kas instructor? Saan, madam. Ag-working studentak. Gapu ta saanak met nga ag-full-time iti law school. Ngem sigurado a mabayaganka iti panagadalmo no kasta ti aramidem. Ayos laeng, madam. Amangan ngamin no marigatanak. No bilang ta full-time study ti i-enroll-ko, isu a mabalinko latta ti mangisuro, madam. Well, good luck iti panagadalmo manen, Aliyah. Sapay koma ta agballigika, ket agbalinkanto nga abogado. Sunny, ta ngay iti unibersidad a nagadalanyo iti kolehio ti pagadalan ni Aliyah iti law school, sika la koma ti makaammo kenkuana. Kiddawek a dimo koma baybay-an ti anakmi. Namnamaenyo dayta, Sir Herman. Diakto pulos baybay-an ti anakyo. Nagasat ti anakmi, gapu ta sika ti nagbalin a kaayan-ayatna. Very supportive ken mannakaawatka, barok. Ket sapay la koma, ta saanto nga agbaliw dayta a panagayatmo kenkuana. Saanto a pulos, Ma'am Paula. Ket pagyamanak met unay, gapu ta maikariak iti pamiliayo, nga uray pay marigrigatkami laeng. Saan nga importante ti estado ti biagyo, barok. Ti napateg kadakami, ket ti panagayatmo iti napudno, ken panangaklonmo iti kasasaad ni Aliyah. Adda ita, Aliyah, Nadalusakon a naimbag toy apartmentmo. Iti kasta, awanen parikutmo no marabiianka nga agawid manipud iti klasem. Agyamanak, Nana Minda. Pasensiakayon a, no kanayon a madisturbokayo. Saan met, balasangko. Ken kasla anakkan, gapu ta kaayan-ayannaka ket ngarud ti anakko. Ken uray idi saankayo pay laeng nga agayan-ayat, talaga nga anak ti pangibilbilangak kenka. Agyamanak no kasta, Nana. Ay, wen gayam. Inton bigaten a mangrugi ti klasek iti law school. Sapay koma, ta mabaelak ti biag ti maysa a law student. Ay, sus! Kabaelam dayta. Basta la ketdi pursigidoka iti panagadalmo. Sakbay a mapanka iti klasem, ditoyta pay laeng coffee shop, Alea. Iti kasta, makapag-relaxka. Diak ammo no kasanoak a makapag-relax, Sani. Saan a nalaka ti agadal iti kinaabogasia. Nangruna iti estudiante a kas kaniak a saan a makakita. Kabaelam dayta. Addakami laeng ditoy a mangsupsuporta kenka. No bilang marigatanka, panunotem laeng dagiti tao a mamati iti kabaelam. Dagiti tao a maipapaayam iti inspirasion. Nangruna dagiti estudiantem. Agyamanak unay iti panangpatibkermo iti pakinakemko. Ikarik, saanakto pulos nga agbaliw. Saanto nga agbaliw ti panagayatko kenka, nga uray pay maragpatko ti arapaapko nga agbalin nga abogado. Asino ti kinasaritam iti cellphone-mo itay, Herman? Kasla nangngegko a dakdakamatem ti nagan ni Alea. Ti padak a reporter. Kinunana a kayatda kano nga interview ni Alea. Naammoanda ngamin nga agad-adal iti kinaabogasia. Isu a na-inspireda kenkuana. Naibagam kadin dayta ken ni Alea? Wen, isuna laeng ta talaga a busy. Isu nga amangan no inton sumaruno laengen a ma-interview. Talaga nga adu ti ma-inspire ni Alea. Nangruna dagiti padana a persons with disabilities. Gapu iti panagpursigi ti anakta, kayatda met nga ituloy ti panagadalda ket agballigida met iti biag a kas ken ni Alea. Mabiit laeng. Umayen. Naimbag nga orasyo, Nana. Ditoy kadi nga agnanaed ni Ma'am Alea? Ay, ket naimbag nga orasmo met a, balasangko. Wen, ditoy ti pagnanaedan ni Alea. Isuda laeng ta awan ita ditoy. Ania kadi ti masapulmo? Kayatko la koma a makasarita. Adda la kayatko nga ibaga kenkuana, Nana. Ay, no kayatmo, umunegka pay laeng a. Iti kasta, saanka a matuokan nga aguray kenkuana ditoy ruar. No kasta, sika ta is-istoriaen da Alea ken Sani idi agad-adalda pay laeng iti kolehio. Wen, Nana. Kinapudnona, pagbabbabawiak dagiti inar-aramidko iti kallabes. Nabayagen a kayatko a makasarita ni Ma'am Alea. Isuna laeng ta diak ammo no kasano. Nasingpet ni Alea. Ken sigurado a mapakawannaka daydiay. Ti napateg ita ket nagbabawiam dagiti madi nga aramidmo kenkuana. Umapalak ngamin kenkuana idi, Nana. Gapu ta adu dagiti gagayyemna. Nagngangato dagiti grades-na nga uray no saan a makakita. Ket ti talaga a nangguraak kenkuana, ti kinasingedda ken ni Sani. Ammom ngamin, Abi, madi ti nalaus nga apal. Gapu ta dayta ti mangisagmak kenka. Kitaem ti napasamak kenka. Na-kick out ka iti unibersidad gapu iti inaramidmo a panangbully kadagiti padam nga estudiante. Isu nga adal dayta a pasamak kenka, balasangko. Ti aramidem ket agpursigika. Iti kasta, maaddaanka met iti napintas a masakbayan. Apay kadi a pinaayabannak ditoy opisinayo, attorney? Adda kadi parikut iti grades ko? Awan, Alea. Awan parikut iti grades mo. Pinayabanka ditoy opisina gapu ta kayatko nga ipakaammo a well appreciated ti academic performance mo iti law school. Talaga nga ar-aramidem ti amin a kabaelam tapno laeng mai-survive mo ti kursom. Agyamanak unay ta maapresiaryo ti estudiante a kas kaniak, attorney. Ngem, aklonek kadakayo. No dadduma, kayatkon ti sumuko. Kayatkon nga isardeng ti panagadalko. Gapu ta amangan no diakto met laeng maaramat ti kinaabogadok. No bilang ta makapasaak iti bar exam. Ken, uray no agbasaak kadagiti kaso a nasken a basaen babaen iti screen reader, kasla saan a sumrek iti utekko dagiti detalye. Ita kadi pay a sumukoka? Nagalisto ti panaglabas ti aldaw. Addakan iti maikatlo a tukad ti law school. Kas iti kanayonko nga ibagbaga kenka, nakasagana daytoy departamento a mangtulong kenka agingga a makalpaska. Don't give up, Alea. Just continue your dreams. Dumtengto ti aldaw, awagandakanto met iti attorney, ket ad-adunto pay dagiti matulongam. Kumustakan, Abi? Nakuna ni Nana Minda nga addaka kano ditoy dagusko. Pasensiakan no nabayaganka a nangur-uray kaniak. Kinasaritak pay ngamin ti dean iti opisina. Ayos laeng, Ma'am Alea. Ay, pasensiakan a no awan imetko nga uray merienda la koma. Talaga nga immayak ditoy gapu ta kayatko la ti agkiddaw iti pammakawan kenka kadagiti naar-aramidko idi agkaadalanta pay laeng iti kolehio. Unaykan aya, kasla saanta a nagkaadalan. Dinakon awagan iti ma'am. Alea, kunam lattan kaniak. Total, awan met ti nagbaliw. Talaga a nagsingpetka, Alea. Mababainak a talaga kenka gapu kadagiti nagmamadi nga inar-aramidko. Awanen kaniak daydiay. Lipatentayon ti napalabas. Pagyamananka pay ketdi a. Gapu ta na-challenge-ak nga ituloy dagiti arapaapko. Talaga a nagpursigiak a nageskuela tapno maipakitak kadagiti padak nga adda pakapilawanna a kabaelanda met ti agballigi iti biag. Agyamanak unay gapu ta napakawannak, Alea. Kayatko nga ituloy ti panagadalko. Isuna laeng ta iti pampubliko nga unibersidad ti pagadalak. Gapu ta saanko metten a kabaelan ti agadal iti pribado. Nalag-anen ti barukongko gapu ta nakapagkiddawak kenka iti pammakawan kadagiti amin a nagmadi nga inar-aramidko. Herman, itay pay la nga agriring ti cellphone mo. Apay a dimo sungbatan? Diak kayat a sungbatan. New number met. Amangan no scammer dayta, narigaten. Kasano no napateg gayam ti ibagana? Alan a, sungbatamon. Sige man laengen. Hello? Hello, Sir Herman. Ni Sunny daytoy. Immawagak gapu ta ipapaayabnakayo ni Alea ditoy apartment. Ha? Ne, apay kano? Ken apay a saan nga isu a mismo ti immawag kaniak? Basta, sir. Umaykayo laengen ditoy. Urayenkayo ditoy dagus ni Alea. Sige ngarud. Umaykami dita ita met laeng. Ita, sadino ti ayan ni Alea, Sani? Apay a pinaayabannakami? Ma'am, sir, relax kayo laeng. Agtugawkayo pay laeng tapno saankayo a marigatan a nakatakder lattan. Kasano koma nga agrelax kami? Saanmi nga ammo no ania ti napasamak iti anakmi. Binaybay-am kadi ti anakmi? Saan kadi nga imbilinmi kenka ti anakmi? Apay a binaybay-am ni Alea ket ammom met a saan a makakita? Mommy! Daddy! Relax kayo laeng. Isu a pinaayabankayo ditoy apartment gapu ta adda kayatko nga ipakaammo kadakayo. Ania kadi a talaga ti napasamak ken ni Alea, Sani? Apay a kella ta pinaayabannakami ditoy dagusna? Pangngaasim, Barok. Ibagam koma ti pudno kadakami. Ma'am, sir, relax kayo laeng. Agtugawkayo pay laeng tapno saankayo a marigatan a nakatakder lattan. Kasano koma nga agrelax kami? Dimi ammo no ania ti napasamak iti anakmi. Saan kadi nga imbilinmi kenka ni Alea? Kinunami met a dimo baybay-an. Mommy, Daddy, relax kayo laeng. Awan ti madi a napasamak kaniak. Kas makitayo met, nasayaat ti kasasaadko. Na, Alea, kunak no ania ti napasamak kenka. Isu a pinaayabankayo gapu ta adda kayatko nga ipakaammo kadakayo a sigurado a pakaragsakanyo. Mommy, Daddy, aggraduarakon iti law school. Ket no bilang ta mapagasatanak a makapasa iti bar exam, addanton anakyo nga abogado. Oh, ania ti katkatawaam? Sika. Nangngegko dagiti imbagbaga da Mommy ken Daddy kenka itay. Pulos a saanka a nakatagtagari. Sikanto met ngamin. No anianto la a kalokuan met ti napampanunotmo. Ay, siak payen ti naungtan. Ngem awan kaniak daydiay. Uray asino met ngamin a, talaga a makaungetda gapu iti nalaus a danagda. Kayatko la ngamin ida a sorpresaen. Ngem saankon nga ul-uliten ti kasdiay nga inaramidko. Gapu ta diakon kayat nga agdanag pay da Mommy ken Daddy. Ma'am Paula, iti saan nga agbayag, makalpasen iti kinaabogasia ni Alea. Anianto ngata ti planona? Ag-exam kadi a dagus? Ay, diak ammo, Minda. Awan pay met ti naibagbagana kadakami. Mabalin kadi a saannakon nga awagan iti ma'am? Saankayo metten a sabsabali kadakami. Paula, kunam lattan kaniak. Sige, no kasta ti kunam, Paula. Ket no bilang ta agkallaysanton dagiti annaktayo, abalayanto metten ti yawagko kadakayo ken ni Herman. Wen a. Ay na, busy unay da Alea ita. Agur-uray iti panagturposna, ken agreviewonto pay para iti bar exam. Ni met Sani, busy iti panagdoctorate-na. Talaga a naballigin dagiti annakta, Minda. Awanen ti parikutta kadakuada. Pudno ti kunam, Paula. Mabalindan ti agkallaysa iti aniaman nga oras a kayatda. Gapu ta addanto metten trabahoda. Congratulations, future attorney Alea. Nakalpaskan iti law school. Kablaawanka, BFF. Another success manen ti naragpatmo ita. Agyamanak la unay kadakayo, Jade, Abby. Ken mabalin kadi? Saandak pay la nga awagan iti attorney. Gapu ta saanak pay met nga abogado. Umadani daytan. Gapu ta sigurado a makapasakanto iti bar exam. Pudno ti kuna ni Abby, isu a lalaingemto ti panag-board exam mo. Iti kasta, agbalinkanton nga abogado. Congratulations, Alea! Kunakto met ngamin kenka a kabaelam ti agadal iti kinaabogasia. Agyamanak unay iti panang-encourage-yo kaniak, attorney. Saandak a binaybay-an, agingga a nakalpasak. Impakitam kadagiti padam nga estudiante, ken kasta metten kadagiti addaan iti disability a kabaelanyo ti agballigi. Saan a nalaka ti naragpatmo nga arapaapmo, Alea. Gapu ta ti kinaabogasia ket maysa kadagiti karigatan a kurso. Ket, ania ti planom ita ta nakalpaskan? Ag-review-ak a dagus para iti bar exam, attorney. Sapay koma ta makapasaak. Ikarkararagko ti panagballigim, Alea. Ket no bilang ta agbalinkan nga abogado, saanmonto koma a liplipatan ti tumulong kadagiti agkasapulan. Ne, Paula, apay a nagadu ti tao dita salas? Asino dagiti sangaili? Dagiti sigud a kaadalan ni Alea iti School for the Blind. Immayda, tapno yawatda ti regaloda kenkuana. Saan laeng a dagiti kaadalanna ti adda dita. Uray dagiti nagbalin a maestrana. Ay na, kitaem man laeng nga agpayso ania. Kasla kaano laeng idi ubing ti anakta. Ita, agbalinton nga abogado. Ay, malagipko la ket ngarud idi ubing pay laeng. Kanayonko a pampanunoten idi nga amangan no dumakkelto a nakakaasi. Gapu ta saan ket ngarud a makakita. Ngem nagbiddutak. Gapu ta adu gayam ti pamuspusan tapno makaadal ken agbalin a nasayaat ti masakbayanna. Saan laeng a sika ti madandanagan idi, Paula. Uray siak. Naimbag laengen a, ta dinak idi sinarsardengan tapno makapagtuloy ti anakta iti kolehio. Ay, awan koma met ita ti anakta a naballigi iti biag. Apay a nakariingka pay laeng, Alea? Rabiin. Saanak pay ngamin a makaturog, Jade. Inton bigaten a rummuar ti resulta ti bar exam. Amangan no saanak a makapasa. Ay, kunakto met ngamin a dayta ti pampanunotem. Ammom, friend, no bilang ta saanka a makapasa, di padasemto manen ti ag-take. Ania ti ammom no saanmo pay a gasat ita? Diak la ngamin kayat a masayang dagiti gastos da Mami ken Daddy kaniak. Kalpasan ti mano a bulan a panag-review ken panag-take ko iti bar exam, amangan no madismayada kaniak. Advance to met ngamin ti panagpampanunotmo. Maturogka ketdin tapno makarelaxka. Ken saan a no ania la ditan ti mapampanunotmo. Sani, anakko, awan kadi planoyo ken ni Alea maipapan iti panagkallaysayo? Planok ngaruden ti ag-propose ken ni Alea, apaman a malpas nga ag-take iti bar exam, nanang. Diak ngamin kayat a ma-pressure no bilang ta ibagakon kenkuana ti maipapan iti dayta a banag. Ay na, diyon baybayagen. Awan metten parikutyo. Gapu ta agpadakayo metten nga stable iti biag. Agkallaysakayon, iti kasta, maaywanak pay a ti agbalin nga apokok. Dikay agdanag ta mapasamakto dayta, nanang. Ipaayandakayonto iti adu nga aw-awirenyo nga apo. Itan a rummuar ti resulta ti bar exam. Diak kayat a maammuan ti resulta. Ta amangan no saanakto met la a makapasa. Ngem, at least, natungpalko ti arapaapko a makaadal iti law. Nga uray no saanak a makakita. Nagadu metten ti agmes-message iti cellphone ko. Diak pay ngamin masango ti nagbasa. Gapu ta masadutak nga ag-cellphone. Uray ti laptopko, diak kayat a lukatan. Asino ngata ti umaw-awag? Hello? Alia, nasayaat a sinungbatam ti awagko. Nagadun ti miss call ko kenka, ngem itaka la a simmungbat. Pasensiakan, friend. Diak pay la ngamin kayat a lukatan ti cellphone ko. Apay kadi a nakaawagka? No kasta, saanmo pay nga ammo? Ti ania? Friend, nakapasaka iti bar exam. Congratulations! Agpayso kadi dayta nga ibagbagam, Jade? No kasta, maysaakon nga abogado? Nagadu metten dagiti insaganayo a makan, Mami, Daddy. Saan la a dayta. Adda pay regaloyo kaniak a kabarbaro a cellphone ken laptop. Gapu ta proud kami unay kenka, Attorney Alea. Deserve mo amin dagita a sagutmi para kenka. Pudno dayta, iha. Saan a nalaka ti panagadal iti law. Nangruna iti situasionmo. Ngem uray no kasano't kinarigat ti panagiskuelam, kinabaelam latta. Para kadakayo amin dagitoy a balligik, Mami, Daddy. No saan a gapu kadakayo, saanko koma met a natungpal dagiti arapaapko. Saan laeng a gapu kadakami no apay a nagballigika, iha. No di ket gapu iti panagpursigim. Ta uray no nakasaganakami a mangpaadal kenka, no saanka met a nagpursigi, awan met la ti turongna. Isu a be proud of yourself, iha. Gapu iti naragpatmo iti biagmo. Mabainakon a makisango kenka, Attorney Alea. Panagriknak ket diak maikari nga agbalin nga asawamto. Gapu ta nangaton ti naragpatmo. Dika man agsao iti kasta. Awan met ti nagbaliw kaniak. Siak pay laeng ni Alea a sigud a naam-ammom. Ti kaayan-ayatmo. Awan ti nagbaliw, Sani. Agyamanak unay, ha? Gapu ta maikariak latta gayam kenka. No mabalin koma ket agkallaysatan. Natungpalta metten dagiti arapaapta. Siguradoka kadi a kayatnak nga ikallaysa? Amangan no kellaat nga agbaliw ti panunotmo. Amangan no kayatmo met a kas kenka a makakita ti agbalin a katakunaynaymo iti biag. Saanto a mapasamak dayta, Alea. Uray ania pay ti kasasaadmo, ay-ayatenka latta. Sika ti babai a kayatko a makadenna iti agnanayon. Sige. No dayta ti kunam, agkallaysata ngaruden iti kabiitan a panawen. Gapu ta amangan no agbaliw ti kapanunotam, ket agbabawika pay a mangikallaysa kaniak. Wen, Mami, Daddy, kasta ti planomi ken ni Sani. No kasta ngarud, nasken a maisaganaantayo a naimbag ti panagkallaysayo. Dakamin ti makaammo iti magastos. Uray saanen, Daddy. Umdas met siguron ti urnongmi ken ni Sani a maaramat iti panagkallaysami. Pudno dayta, sir. Talaga nga insaganaanmi ti maipapan iti dayta a banag. Ay na, idulinyo laengen ti urnongyo. Tapno addanto pangalaanyo no bilang ta agkasapulantayo. Basta, dakamin ti makaammo iti amin. Ay na, nagpintaska metten iti suotmo a trahe de boda, Alea. Imbagka pay ta agkasarkan. Ngem siak, awan pay boyfriend-ko. Kasla saanak met a mamati iti dayta nga ibagbagam, Jade. Iti dayta a kinasayaat ti panagpuspusom, awan pay nobiom? Amangan met no ilimlimedmo laeng kaniak, ha? Ti panagpuspusok kadi laeng ti nasayaat? Saan kadi a napintas ti rupak? Dayta ti diak masungbatan, friend. Ha? Gapu ta saanko met a makita ti rupam. Unayka metten. Kasla saanta nga aggayyem. Ibagam lattan a napintasak a, uray no dimo makita. Iti kasta, maaddaanak met iti confidence iti bagik. Ala, wenen, napintaskan. Isu a mamatiak a maaddaankanto met iti nobio. Naglawa metten daytoy pakaangayan ti resepsion iti kallaysayo, Sanay. Ay, sigurado a nagina daytoy. Awan ti nasken a pagdanaganyo, Nanang. Gapu ta awan ti bayadan ditoy resepsion. Ta apay? Dakatungangam kadi ti naggastos uray iti resepsionyo? Ay, akasem, nagdakkel a balay daytoy. Relax kayo la kadi. Saan a da Mami ken Daddy ti nagbayad ditoy. Gapu ta kukuatayon daytoy a balay. Ha? Sagutko kadakayo ken ni Alea. Ania? Nanang, talaga nga inyurnongak daytoy a balay. Gapu ta kayatko, nakasaganan ti pagnaedanmi ken ni Alea ita nga agasawakamin. Ken uray dakayo a, kayatko met nga agbalinkayo a komportable. Isu a daytoy a balay ti napilik a para kadakayo. Iha, ita ta saankan a busy, mabalin kadi nga ag-guest ka iti radio station a pagtrabtrabahuak? Mabalin met, Daddy. Ibagayo laeng kaniak no kaano ti iyuumayko idiay station. Nakasaganak iti aniaman nga oras. Sige. Inton bigat laengen nga umayka. Nabayagen a kayatdaka nga interviewen iti maysa a programa. Isuna laeng ta busy ka met ngamin idi. Adu dagiti na-inspire kenka, iha. Nangruna dagiti padam a visually impaired. Ket ania ngay ti ammom? Amangan no ad-adda pay a makatulongka kadakuada, no bilang ta adu ti makangngeg iti mapasamakto a panag-interviewda kenka. Sapay koma ngarud ta dagiti padak a visually impaired ket makaadalda met a kas kaniak. Iti kasta, agbalinto met a nasayaat ti masakbayanda. Nagadu ti nakangngeg iti interviewm iti radio. Ken saan la dayta, uray iti social media. Sikatkan, Alea. Wen ngarud, adda gayam immawag kaniak itay kalpasan ti interview. Damdamagendak no mabalinko kano ti agbalin a legal adviser para iti maysa nga organisasion para kadagiti persons with disabilities. Oh, dimon paluspusan dayta a gundaway. Babaen iti dayta a trabahom, ad-adu pay ti matulongam. Addakami laeng ditoy a mangsuporta kenka. Agyamanak manen kenka. Kadakayo, kada Mami ken Daddy. Saanko a matungpal amin dagitoy a naragpetko ita no saan a gapu iti suportayo. Kadagiti amin a tulongmo kaniak idi agad-adalak pay laeng. Dakayo ti inspirasionko tapno ad-adda pay nga agpursigiak. Ken tapno ad-adu pay dagiti padak a visually impaired a matulongak tapno agballigida met iti biag.